Yo necesito decirle algo. ¡No! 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 No, no hable. Hay que estar tranquila. No hable. Sí. Aquí, gracias a Dios, la gente nos está apoyando y todo bien. Primero Dios, todo va a estar bien, Juanita. ¿Oíste? Vamos a venir mañana. Vamos a venir mañana y tenga fe. Sí. Tranquila, usted la va a seguir viendo, oiga. Bueno, nos vamos porque nos dicen que ya es tiempo de ir. Pero sepa que va con nosotros, oiga. Nosotros también, amor, te amamos. Tranquila, sí, tranquila. Adiós, mamá. No es para mí, es para tu nana. No me gusta verla así. Sí te gusta verla así, fíjate. No. No me gusta verla así a mi mamá. Raquel, ya sabes qué hay que hacer. No quiero. Hija, tranquila. Yo sé que una parte de nosotros está con la vieja ahorita y que estamos vacíos, pero discúlpame que te pida esto. Si lo voy a hacer, pues, si me voy a casar con ese viejo. Sí. Solo para verla bien a ella. Diosito te cuide, hijita. Dios sabe que lo haces por un bien. Tranquila. Hola, mi amorcito, mi ramito. Hola. De orquídeas, ¿cómo está? ¿Cómo está mi ramito de orquídeas? Ay, ¿qué no le pasa? ¿Qué le pasa si usted no es así? ¿Qué le pasa, mi amorcito? Mira, ¿y cómo ha seguido su mamá? Por ahí, mejorando. ¿Y por qué es así conmigo, pues? Mira, ya no quiero andar con vos. ¿Y por qué si yo no he hecho nada? Yo ni a mis amigas le hablo porque tanto que la amo a usted. No, simplemente. Y te lo vengo a decir aquí personalmente porque no quiero que me andes buscando eso. Pero que he hecho mal. Yo ya no quiero estar con vos. ¿Qué hice mal, sí? Mi ramito de orquídeas, pero quiero una explicación. Dime por qué me quieres dejar. Mira, yo ya tomé la decisión. Y por favor, quiero que respetes mi decisión. Ya no me busques. Tener que ir donde sea. Yo, como el licor. Yo no sé si fue buena esa decisión que tomé. Oye, está preciosa. Buenas, con permiso. Buenas, mejores ahora. ¿Cómo está, princesa? Bien. ¿Cómo está? Ya veo que tomó una decisión. Espero que lo haya hecho reflexionando, ¿verdad? No esté esquiva, mi amor, que usted pronto va a ser mi mujer. Y usted tiene que irse acostumbrando a este hombre. Mire que tal vez unos 25 años me va a tener. Así que no esté así, ¿verdad? Hola. ¿Qué pasó? No puede ser.
Tan pichoncitas que quieren empollar huevo. Ya va a volver. Se murió, papá, se murió. Ay, amor. Quiero decirte algo. Por favor, escúchame. Aquí, frente a la tumba de la Juanita, quiero pedirte disculpas, Raquelita, por haber sido un mal padre. Mi amor, mírame a la cara, por favor, no aguanto con esta pena. ¿Me disculpas? Sí, papá. Sé que te puse ahí frente a un lobo. Una ovejita con un lobo, mi amor. Ya no va a pasar eso de nuevo, ¿sí? Aquí, frente a Juanita, que el padre descanse, y junto al amor de ella, te pido de rodillas que me perdones. ¿Qué vamos a hacer solo? ¿Qué vamos a hacer sin ella? Mi amor, vamos a honrar a tu madre. Tu mamá ha sido una mujer luchadora que te ha enseñado eso, que ha inculcado eso. Y lo que más yo sé que ella espera de nosotros es que veamos hacia adelante, ¿sí? Estamos solos, vamos a tener que luchar solos. No, el espíritu de ella siempre va a estar con nosotros, su alma, su corazón y su fuerza, Raquelita. ¿Sí? Padrecito nos ha enseñado que debemos de dejar ir a Juanita. Tenemos que dejarla ir. Suéltela. Pero no quiero. Yo sé que es difícil. Mi amor, para mí también es difícil. Tranquila, mire. Para que nos tranquilicemos y Diosito nos permita dormir en paz, vamos a hacer lo siguiente. Míreme. Vamos a ir a rezarle a la Virgencita. ¿Sí? Véngase. Véngase, tranquila, mire, póngase la llenita. Venga, mi amor, tranquila. Vamos. Raquelita, Raquelita, mi amor. ¿Qué pasó? Mira, hija, no sabes dónde dejé la lima, vieras que toda moroña está esta cosa. No sé, por ahí la deja, pero hoy no la he visto. Por ahí ya mira, está. Solo la gilet está ahí, pero esa no me sirve. Mire, mi amor, ya va a estar la comidita, ¿va? Sí, sí, ya va a estar. Le quiero pedir de favor que voy a ir a los terrenos de Don Toño. Allá voy a estar trabajando, él me ha dado ahí chancecito. Me lleva la comida allá. Uh-huh. Pero mire, corazón, usted sabe que es una niña muy chula, bien hermosa. Y deseo que tenga cuidado, oiga. Uh-huh. Usted no sabe, pues aquí estamos en el campo y la gente a veces se le mete el hilo. Sí. Oiga, cuídese, corazón, oiga, ahí me lo llevo. Se cuida. Sí, sí, vamos. No se vaya a dar en la pata con este volado. No, un sombrero no llevo. Ya lo perdió también. Marcelita, preciosa. ¿Para dónde va sola? Por ahí.
¿Y qué se me había hecho? Días perdidos que tenía. Mira, lo estuve esperando desde hace rato, estaba aquí. Yo dije, va a pasar por aquí, dije. Vine a ver si la veía. Mire qué suerte que la hay. Pero, ¿para dónde va? Mire que necesito suerte. Decirle algo. Venga para acá. Que necesito decirle algo. ¡No! ¡Bueno, y este viejo chuco! Una babosa, man. Que me quedó dos costillas, pero ya va a ver. Me las van a pagar esa gente. Qué máquina. Ese don Jacinto y esa muchachita Raquelita van a saber quién manda aquí. Si a don Gavino poca sangre se le mete algo en la cabeza, hasta que lo consigue. Compadre Pablo, aquí le saluda don Gavino, ya saben. Bien, mire, por acá con un encargo. Necesito que me vaya a poner en cintura a un maitrito ahí que no sabe educar niña. Sí, por favor, me da dos de sus mejores cuatreros que tiene ahí, un muchacho fornido y alto, ¿verdad? Que peguen buenos mazazos. Porque necesito que me le vayan a pegar una buena tendida a ese maitro. Sí, se llama Jacinto. Un maitro no le va a dar muchos problemas. El lugar es ahí, en la milpa que queda como 30 metros adelante de la curva de la Leona. Esa mera, sí. Sí, sí, sí. Pero hágame un favor. Dígale a ese señor que quien manda aquí se llama Gavino Poca Sangre. Muchas gracias. Ay, estas matas, ¿sabes quién me la tiene? Hey, viejo, este es un mensaje del patrón Gavino Poca Sangre. Creo que mi papá quería que me casara con eso. ¿Qué tiene la vida? Soy papi, ¿qué le pasó? ¿Qué le pasó? Tráele una silla. ¿Qué le pasó? No, pero ¿qué le pasó? ¿Qué le pasó? Dígame, ¿qué le pasó? Mira, viene todo golpeado. No le toques, no. ¿Qué le pasó? ¿Qué le pasó? ¿Qué le pasó a Don Cruz? Papi, cuénteme. No se quede callado. Ese. ¿Qué fue? ¿Qué fue? Ese Gavino, mi amor. El maestro Poca Sangre. Mandó unos Baratek. Cueste ahí. Ay, años. No, yo solo sentí él. Que le iban a hacer algo y lo sabía. Casi no veo, hijo. ¿Y por qué le pegaron? Ese hombre, cuando se le mete algo en la cabeza, hijo. Ese hombre era malo. No, no era ese, hijo. No sé qué hacer. No sé cómo cuidarte, mi amor. Mira, no puedo ni verte. Pero es que no podemos hacer nada, papá. Es don Gavino, ¿qué vamos a hacer? Él soborna a la autoridad, no podemos hacer nada. Ni modo, aguantar, hija. Ay, papá. Queda bien rico el café, Raquelita. ¿Sí? ¡Raquel, Raquel! ¡Pachi, mira! Mira, Raquel, que no ves que don Gavino ya ha sido el caite. Mira, esto te dejó, mira, mira. Mira, léelo. Don Gavino, don Gavino. Sí. ¿Y cómo es que no habíamos escuchado si aquí has? Rapidito corre los chismes. Lean. Jacinto Cruz. Para ustedes. Yo, Gavino Poca Sangre, en mis plenas facultades mentales, heredo por mi propia decisión.
otorgar poder de todos mis bienes y dinero en cuentas bancarias. A Jacinto Cruz. Van a tener pisto, y su hermosa hija Raquel Cruz, quienes fueron víctimas de mi soberbia y maldad. Hoy espero con esta acción limpiar mi nombre ante ellos y el mismo Dios. Hoy sí van a tener billete. Y mire, gracias a mí, porque si me hubiera caído algo y si hubiera mojado la carta, no iban a saber. Tranquila, no he terminado. Deseándoles todo lo mejor, se despide. Gabino Pocasán. Y escribió mal Gabino. Pero firmó. Mi amor, al fin nos devuelven lo robado. ¡Tenemos dinero! ¡Vamos a tener pisto, Benito! También ustedes, véngase.